Hello rimchaksoa, sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ni bakna. Dakemna da·alde na·simangna anga dingtangmancha ia topic-ko anga ra·baenga. Jerangan na·simang YouTuber ong·engachim ba na·simang YouTube-o video-rangko upload ka·engachim, jerangan na·simang iano kam ka·engachim mo. Social media-rango YouTube-san ong·aigija, jerangan social media-o na·simang kam ka·engachim ba na·simang video-rangko tariengachim mo. Uandakgiparangna ia video-de important ong·a batgen ne. Dakemna na·simang bang·bata manderangan ia KineMaster-ko na·simang jakkaltokbata mo. KineMaster ong·jamaina aro PowerDirector ong·jamaina ian dake dingtang dingtang application-rangko na·simang video edit ka·na gita na·simang jakkala mo. Dakemna na·simangna angade ukosan aganatna gita skenga nambata mo. Jeko agangenchimode na·song bilongen alchua iano process-rangba nakpile rakja, edit ka·na gitaba bilongen simple ong·a. Na·simang iako jakkalna gita man·gen inesa na·simangna anga ia application-ko anga da·alde gital ong·e ra·baenga mo. Dakemna na·simang KineMaster-ko jakkalengon, KineMaster-de an·ching permanent-na jakkalna gita man·ja mo. Basakobade an·ching subscribe ka·na gita nanga, tangka gamna gitarang nanga, mitam aro ong·jok monthly tangka gamna gita nanga, mitam aro ong·jok weekly gamna nanga, mitam aro yearly gamna gita nanga mo. Uni gimin na·simang bang·batan ia KineMaster-ko jakkalengon na·simang mitamde ua application-o dingtang dingtang iano effect-rangkoba na·simang download ka·na gita nanga mo. Uni gimin na·simang uarangko download ka·e jakkalgenchim ong·oba, na·song pangnade na·song permanent-de iako man·jawa mo. Uni gimin na·simang ia KineMaster-ko jakkalengon mitamde aro version update ka·na gita nanga mo. Jen somoi ia version-ko update ka·na gita nanga, unode an·ching basakobade ia version update ka·on nang·ni phone-o support ong·ja mo, mitamde support ong·ja, mitamde aro automatic ua version update ka·miting somoion an·chingni KineMaster-ara disable ong·aia mo. Uni gimin iako an·ching install ka·eba namgni dongja basakobade mo. Uni gimin na·song iano nambatgipa application-ko na·simang jakkalna sikgenchimode, na·simang jakkalna gita man·gen. Ian application-ni bimingde Spring ong·a mo. Ian Spring ong·a, Spring Video Editor ong·a mo. Dakemna na·songna anga Play Store-o anga iako on·atna gita sikenga. Dakemna na·songna anga link-ode anga description-ode on·atjawa. Dakemna na·simang niangna gita man·gen, anga screen record-o na·songna mesokatgen. Mai dake na·simang iako download ka·na gita nangachim. Aro mai dake na·simang iako video-ko edit ka·na gita nangachim, iakoba anga kan·dike na·songni ia process-rangko anga mesokatna gita sikenga. Dakemna jerangan na·simang KineMaster-ko jakkalengachim, ba na·song galbo ine aganja. Deba jerangan na·simang ia watermark donga mo. Ia watermark-ko galna gita an·ching basakobade ia KineMaster ine segipa watermark-ko an·ching galna gita tangka pay ka·na gita nanga mo. Tangka gamna gita nanga. Dakemna an·ching ia watermark-ko delete ka·nade, chong·motan remove ka·nade, iako an·ching tangka gamgijade remove ka·na gita man·ja mo. Indiba bang·bata application-rang iano KineMaster-rang tangka gamna nanggijagipa watermark grikgipaba donga. Indiba na·simang jen somoi na·song iako jakkalgen na·song permanent-de na·song iako jakkalna man·jawa. Aro jen somoi na·song iako ru·ute jakkalaha, uni ja·mande na·songna ia version-ko update ka·na gita na·songna on·atgen mo. Jen somoi ia version-ko na·simang update ka·a, na·songni version-ko update ka·miting somoio disable ong·aigen automatic na·songni KineMaster-de mo. Uni gimin iako na·simang update ka·naba aro man·taijawajok, version update ka·genchim ong·oba na·song support ka·jawajok na·songni phone-o iako install ka·nade man·gen. Indiba install ka·genchim ong·oba na·songko update ine mesokaigenok mo. Anga an·tangba dakgipa obostao chagronga. Dakemna anga ia KineMaster-ko anga ru·utjok mo, indita somoi nangkingking anga jakkala ia KineMaster-ko. Indiba jakkalgenchim ong·omangba, maikana changsaode an·chingna ia version update ka·na gita on·aia mo. Ia version update ka·na jen somoi on·achim uano update ka·na on·miting somoi ong·a update ka·achim mo. Update ka·genchim ong·oba maikana uano update ka·nade man·a mo. Update ka·nade beben process ong·a. Update ka·miting somoiode ua process ong·enba complete update ong·a mo. Complete update ong·ani ja·mano iako jen somoio anga open ka·atachim. Open ka·ani ja·manode uano update ine mesokpilaia mo. Update ine mesokpilana aro update ka·taigenchim ong·omangba uan apsan dake ong·aia. Uni ja·mano iako maming dakna gitaba man·jajok. Iano open ka·na gitan maming option-an dongja mo. Uni gimin uninstall ka·e galaha. Uninstall ka·e galemna da·ode gital ong·emna gitalko jakkalenga. Dakemna na·songba iako jakkalna sikgenchim ong·ode na·songba jakkalna gita man·gen. Ian application-de bilongen simple, ia application bilongen nama, ia an·ching KineMaster-o jedake an·ching edit ka·na gitarang man·achim. Apsan dake ia KineMaster-o edit ka·na man·a gitan layer gimikan name dake chroma key gimikan support ka·a. Na·songba iano jakkalna man·gen, ian application-ni bimingde Spring ong·a mo. Hai an·ching da·o Play Store-o nirangna mai dakemna an·ching iako search ka·eming man·gen ia application-ko, aro an·ching ia application-o kan·dike adita process-rangko an·ching video-ko tarie niangna mo, edit ka·e niangna na·simangna mingprak mingprakko anga mingsa minggniko aganatna gita sikenga. Dakemna joljol an·ching screen record-ona re·bana, screen record-ko niengo na·simang full screen on·e nibo, ong·jade na·songni phone-o pengchenge niknaba donga mo. Uni gimin an·ching joljol screen record-ona re·bana, mai dake an·ching iakora chong·motan an·ching download ka·na gita nangachim, aro an·ching ia process-ko kan·dike mingsa minggnirang an·ching nirangna screen record-ona joljol re·baskana mo. Da·ode, dakemna na·simang iano Play Store-ko open ka·atna an·ching. Ia Play Store-ko open ka·ani ja·mano na·simang ia search bar-o na·simang search ka·na gita nanggen. Iano maike search ka·na gita nanggenna. Na·simang iano Spring ine search ka·atbo mo, SPRING mo. Spring ine search ka·atbo, Spring ine search ka·ato na·simang iano nikenga, anga download ka·gimin dongani gimin angnade open inesa mesokengjok mo. Iako na·simang nikenga mo. Ia Spring Video Editor and Maker gipa donga. Iako anga da·o open ka·atgen ne. Anga download ka·jok, unigimin na·song iano download ka·e ra·sengbo skanggipa ne. Anga download ka·gimin dongani gimin anga open ka·atenga mo. Da·ode open ka·atani ja·mano na·simang iano nikenga. Anga iano sale mesokatenga mo. Iano adita allow ka·na nanganirang donga ne. Unigimin uarangko allow ka·bo. Unigimin na·song create mo, iano create donga. Create new gipa donga. Ia create new gipako na·song sikdepna gita nanggen. Unigimin anga ia angni video tarigiminko anga mesokatna na·songna. Unigimin iakode skip dakatebo ne, na·songna indake mesoknaba donga premium mo. Unigimin iako skip dakatebo, skip donga. Unigimin na·song iako skip dakatani ja·manode na·songna indake video ong·katgen mo. Unigimin anga ia video edit ka·gimin, unigimin na·songna ia video edit ka·giminko anga mesokatenga mo. Unigimin na·song iano mai dakgipako na·song iano on·na gita nangenga, na·song ia ka·mao gimikan donga ne. Iano ka·mao gimikan donga ia music add ka·naoba, photo add ka·dapnaoba, photo iandake add ka·dapna sikenchimoba, text senaoba, niko auto caption, ia gimikan donga. KineMaster-o je donga, ia gimikan donga. Na·song iano record ka·na gitaba man·aigen, aro screen capture donga, handwriting donga, effect donga, import donga, project import donga, iano screen capture, iano chroma key-ona kingking man·a ne. Ripengrang nibo, anga na·songna mesokatgen. Iano chroma key donga. Ia chroma key donga mo. Ia chroma key-ba donga, na·song iano nikaigen. AI style generate ka·na sikenchim ong·ode ianoba man·aigen. Aro na·song iano duplicate ka·na, magic remove ka·na sikenchim ong·ode, magic remove-ni aganengon na·songni photo-ko side-ni background gimikko na·simang iano delete ka·na automatic direct man·aigen mo. Matte-ni through na·song shape layer, pin, duplicate, refresh, ia gimikan donga. Na·songna maike agangen, na·song iako jakkale nibo, ian maming watermark-ba dongja, gimikba dongja ne. Na·song iako jakkalna sikenchim ong·ode ian an·ching jekai KineMaster-rangko jakkalengachim, PowerDirector jakkalengachim, apsan daka ian editor-ni app-de ne. Unigimin ian bilongen altubata, angade altue nikbata mo. Unigimin na·songba iako jakkale nibo, inon ma·siagen na·song altuama altujama. Maina simple ong·abata mo, an·chingni editor-rangonide ian simple ong·abata. Unigimin na·song iano watermark mamingkoba man·jawa, na·song simple ian iako jakkalna sikenchim ong·ode Play Store-o na·simang search ka·aibo ne. Da·ode ma·sigenokba mo, iako jakkale nibo, try ka·e nibo, uno na·simang ma·siagen nama namjakode ne. Unigimin comments ka·atbo, nama ong·ode nama, namja ong·ode namja, na·song like-rangkoba on·atbo, na·song unon ma·siagen, anga ma·sisoaigen mo, na·song indake on·atgenchim ong·ode. Sakantiko mitela.